para mga seniuruhan namin, iba din ulog-ulobon, penhapa, yalong-along. Ano na siya? Iya. Mapaparakusin namin. Amin. Para sumay kay Baba ng hulunganin. Para mga seniuruhan namin, iba din ulog-ulobon, penhapa, Bonrang sa orang namin, adat ni Namanggul. Jadi perlu agak digoyang-goyangkan, ya kan? Jadi izon siol roh kanami ini, halani halak si malumun ini, dan asih halani jadi dahon jago-jago depan ortorot, baik kamu lagu Sita Lasariai, aku lagu Sita Lasari dan cuma tidak terserah, ya. Oh, Bigo na siya biya, kaya nakita lo, baba manortor, Roma inang maring paliaron ni dia. Palir na siya biya. Posur namin. Ano? Iya, terima kasih. Memang dibutuhin ako kalau may tambayan namin. Ay, no? Ang godog-dogin na yun, dyan ni Urboy dobe. Tapi abe, tadi na, pangalan nilo yung masjid. Tagalog. Ako na rin kamu so, pangalan nila kami pangalan. Iya. Asay dami talo ni. Ay mani kon chun to to ihon. Iya, pangalan niya. Iya. Iya. Asay dami to. Berapa cengis? Iya. Iya. Sabarlah. Iya. Oke.
Seksi ba mo dahuli yung sa mga luwalo na yun?